Televidente bon dia, nos ta vivo directo banda di oficina di gobernador, patras di nos nos tin edificio di parlamento y bestuurkantoor caminda a mainta miembro di parlamento di fraccion di avp señor Herdin Cruz a yama un conferencia di prensa pa di bini algun informacion riba e desaroyonan den mundo politico cu tuma lugar. Señor Cruz bon dia, conta nos kico ta e situacion pa pasa. Bon dia, bon dia na comunidad pueblo di Aruba, na boso dan tambe miembronan di prensa. Masha danki pa e oportunidad awe mainta. Ta asina cu en berdad awe mainta mi kier a duna un declaracion breve pa locual cu ta e desaroyonan di ultimo simannan cu mi ta kere pueblo di Aruba a bin ta sigui. Y mi ta kere ta na su luga pa awe mainta mi duna di conoce cu en berdad desde tres pa cuatro siman pasa caba boso por a tuma nota den miendanan di comunicacion cu boso mes ta encarga di dje cu tin algun acontecimento, algun sucedido cu a bin ta desaroya su mes for di cual a culmina den djaluna ultimo den un asina yama partij bijeenkomst. Mi ta bay reitera, no partijraad, sino un partij bijeenkomst. A base di esaki mi ta para awe mainta akinan mi por bisa desapunta y desilusiona. Djaluna ultimo tawata tin un reunion yama for di cual mayoria miembro di fraccion di partido avp a wordo bisa, informa of tawata presente for di cual cu ami, Gerlin Cruz, cu de facto ta funciona pa e ultimo dos añanan aki como fractieleider, bo por bisa, di e partido, ta traha tur dia den Parlamento y mi ta kere boso como miembronan di prensa sa mas cu miho cu tur hende e trabou cu mi ta desplega, e voz cu mi ta hiba den nomber di partido y mi a considera un falta di respet masha grandi cu mi persona no a wordo bisa ni prome ni tampoco despues di e reunion cu tawata tin reunion cu tawata tin dialogonan cu a tuma luga o sea den preparacion pa e reunion cu lo tuma luga anochi of no, pero en todo caso pa mi e ta inaceptabel como por funciona den un fraccion caminda cu abo a bin ta carga y lucha y vocifera pa e partido p'e pero bo no ta wordo bisa cu tin reunionnan ta tuma luga den oficinanan cera. Laga mi bisa cu djaluna nochi tabata tin un partij bijeenkomst for di cual mi a sali desilusiona, desapunta, difama, anto mi ta kere ta inaceptabel si nos ta papia cu avp ta mi cas, anto bo por worde trata asina den bo cas. Si ta den bo cas mes bo ta worde trata asina pasobra bo por tin un diferencia di opinion, kico ta para di pafo? Despues di djaluna ayera mi a wordo pidi pa tin un reunion cu e lider di partido. Ayera tardi mi a tabata tin conversacion cu e lider di partido y den e strekking ey mi kier pidi comunidad, mi ke pidi pueblo, mi ke pidi mi votadonan pa duna mi espacio pasobra despues di e conversacion aki mi tin cu bay bek cerca Mi grupo, mi tin ku bai bek serka e personanan ku desde seis aña pasá ku m'a drenta polítika nunka a laga mi na kaya. Laga mi tuma e oportunidat pa mi gradisí nan ku den e último simannan m'a risibí un sosten asina inkondishonal di nan. Mi no por, mi no tin palabra sufisiente pa duna danki, pero pa nan sa tambe ku den e momentonan aki mi ta konfirmando, reevaluando mi posishon pa futuro den polítika. Pero mi no por tuma ningun desishon si despues di e kombersashon ku mi a haya òf tuma ayera ku e lider di partido, mi mester bai bèk den mi seno. Mi ta komprondé di boso tambe komo miembronan di prensa, boso kier a skucha i kier sa unda Gerlin ta pará, speshalmente konsiderando e desaroyonan di e último simannan i vários susedido ku tabata tin e último simannan. Pero atrobe mi ta pidi pueblo komprenshon, mi ta pidi pueblo espasio pa mi por bai bek den mi seno despues di e kombersashon ayera ku e lider di partido. Pa mi por bai kombersá ku mi famia, mi por bai kombersá ku mi sostenedornan pasobra mi no a sinta ku tur ainda i despues di esaki lo mi por tuma desishonnan ku lo mi mester òf no tuma. E desishon si ta ku bo ta ainda un miembro di partido avp òf bo no ta miembro mas pero bo no sa ainda kiko ta e siguiente paso. Kua di nan dos e ta? Te na e momento aki Gerlin Cruz ta miembro di partido avp. I di e frakshon di avp ainda I di e frakshon di avp. Awor, señor Cruz, bo a kuminsá ta bisa esaki, Mi ta den un kas, pero ta meskos mi no ta den un kas. I bo a bisa tambe ku nan a yama un reunion, bo no a wòrdu involukrá. Kiko mas, ki mensahe mas bo ke haya ora di e lider di partido i lider di frakshon ku ta mustra bo di no yama bo pa e reunion, pero awor si e ke bai sinta kombersá ku bo? Tin algennan ku no ta no ta kuadra ku realidat awor aki. Osea ku e reunion tabata Organisá òf no organisá, pa mi e ta keda un falta di rèspèt. Tin diferensianan di opinion i den bida nos tur por tin diferensianan di opinion. Na diferensianan di opinion hopi biaha kada banda tin emoshonnan atachá. Pero esei no ta deskartá ku nos ta polítikonan, nos ta hende grandi i nos tin ku tin rèspèt pa otro den e mundu aki. I esei ta kaminda ku mi ta sinti hopi desapuntá ku un falta di rèspèt grandi tabata tin na mi persona. I n'e momento aki mi ta kere ora ku bo ta den emoshon i mi ta papiando di banda banda, desishonnan mester wòrdu tumá rashonal, no a base di emoshon, no emoshonal. I p'esei atrobe mi ta bisa, tabata tin kombersashonnan ayera i mi tin ku bai bèk den mi seno pa mi por duna un klaridat ariba e reevaluashon di mi posishon. Pero bo kolega si a disidí di bira independiente mirando ku e tambe a keda pafó di e reunion. E ta sinti ku no ta bon bini mas i e ta sinti ku avp ta evaluá e kaso di señor Zivenga ma nunka ku no e no a wòrdu kastigá. Pero nos tur sa ku pa lei el a wòrdu kastigá. Anke tiki pero el a wòrdu kastigá. Den bida Babu, nos tur komo persona tin derecho di tuma desishonnan. Kisas Eyfo tin diferente opinionnan ariba e desishon ku e persona, dus e eks kolega en kuestion a tuma, pero ta na su derecho pa tuma pa hasi esaki. Pues mi no por duna mi opinion i kuestioná, lokual mi por bisa si ku kisas e hustifikashon ariba e desishon aki por ta variando den e opinion públiko. Ki ta opshonnan ku ta keda wòrdu pa señora Gerlin Cruz? Tur esaki mi tin ku bai bèk den mi seno i reevaluá pasobra e desishon aki no ta di Gerlin Cruz. Opshon pa keda den avp ta un opshon ainda? Di bo mes E evaluashon aki ta un evaluashon di no solamente Gerlin, pero di mi sostenedornan ku semper tabata tei ku mi desde inisio di mi karera polítiko. Desde 2017 mi a subi lista, pueblo no tabata konosé Gerlin e tempu ei, mi a. Haya un sosten e tempo ei grandi di comunidad, casi mil voto. Despues, den e siguiente eleccion, m'a haya e oportunidad cu e confiansa di pueblo pa bira oficialmente nan representante. Awe, no ta Gerlin Cruz so por tuma un decision asina grandi cu mester wordo tuma, si lo mester wordo tuma. E reunion ei nos por verwacht ku Gerlin Cruz lo presentá komo persona di avp, lo presentá independiente òf lo por lo presentá òf ta pensando ku no tin solushon ainda por lo keda ausente di parlamento pa kere bo momento. Momento ku pueblo ta paga bo pa hasi un trabou mi no ta kere ku ya ta na su lugá pa bo bai keda mientras ku bo tin asuntunan interno pa atendé kuné, no presentá at all na bo pia di trabou. Laga mi bolbe reiterá, desishonnan si lo mester wòrdu tumá, lo mester wòrdu tumá despues di reevaluá, despues di kombersashon dje yera ku lider di partido, pero a base di reevaluashon ku e personanan mas kardinal den lokual ku ta mi trayektoria polítiko, ku ta esnan ku ta kere den mi na e momento aki i mi ta spera ku e sosten inkondishonal ku m'a risibí di nan keda igual i e desishon ku si tuma un desishon ta na bienestar na final di dia di un kambio di polítika na Aruba. Kuantu tempu ta dura momes pa e desishon wòrdu tuma? Laga nos tuma den e dianan benidero e rato, atrobe mi ta bisa, momentonan emoshonal, momentonan ku tin emoshon, hopi biaha desishonnan no rashonal ta tuma lugá. I esei ta kaminda ku mi ta pidi e komprenshon un biaha mas, ku awor akinan di tur banda tin emoshon, di tur banda tin hustifikashon i interpretashon, i kosnan mester wòrdu papiá, i kosnan mester wòrdu deliberá, i na momento ku bo ta kla pa tuma un desishon, bo lo tum'el i bo lo informá. Pero señora Herlin tambe tambe ta konosí ku e sostenedora di señora Herlin ta di partido avp. Desun ku bo a uni na aña 2017. Tambe a bira conoci e sentencia cu a cay dia djabièrna na unda e señor Benny a haya un sentencia di corte. Bo ta kere ta integro pa keda den e partido ainda? Laga mi cuminsa na bisa cu mi ta contento cu huesnan ainda ta compronde cu nos ta biba den un estado di derecho. Laga mi bisa tambe cu como persona, como colega, como ser humano, mi ta contento pa señor Sievinger cu e sentencia sali mas na su fabor cu kisas e lo por tawata diferente. N'e mes momento, tin un aspecto cu nos no por descarta di locual cu t'e caso aki y tin un mensahe bon cla den e sentencia aki cu pa e imagen politico y pa e futuro politico na Aruba mester bin un cambio n'e momento aki. Alabes mi tin cu bisa ta un derecho fundamental di un persona pa lucha pa su derecho y den e caso aki señor Sievinger a haci esaki den pa corte den primera instancia. Na e momento aki atrobe tin su derecho pa bolbe a base di su derecho fundamental como ser humano sigui bringa su caso, pero laga mi retira atencion mester ta tambe riba e hecho cu huez den e sentencia aki tawata hopi claro, ma aki Tin un desconfiansa inmenso den pueblo, den e imagen politico na Aruba, den su representantenan, y ta pa e mes motibonan aki parti di mi pensamentonan, vision y mision na momento cu mi a haci mi entrada den politica na 2017, den nomber mi ta bisa hopi biaha tambe di un generacion cu kisas ta pensa diferente, nos tin cu recorda pueblo cu berdad nos tin diferencianan grandi di kisas opinion y generacion. Hasta den e organisashon ku mi ta forma parti di dje, pero Aruba, esei no ta deskartá ku Aruba ta anhelá pa kosnan bai diferente. Señora Herlin, su punto espesífikamente ku a bin dilanti ta tokante e benedito di Benny Sievinger ku el a bira kulpabel o tokante parti di korupshon? Kua ta bo punto realmente? Manera ku mi a kuminsá na bisa na inisio di e entrevista aki, tin vários susedido ku a bin ta desaroyá e último simannan. Awe mi ta pará akinan, honestamente, sintiendo mi humiyá pa mi mesun partido p'e trato ku m'a risibí djaluna último. Rèspèt mester keda den kualkier sirkunstansia. Ku tin emoshon òf no tin emoshon, òf tin diferensia di pensamentu, kada ken kier hustifiká nan opinion, rèspèt ta keda rèspèt. Djaluna mainta. Ku tawata tin un reunion planeá òf no planeá, durante djaluna henter dia, ami, Gerlin Cruz, ku de facto a bin ta karga e frakshon i partido aki último dos añanan na e mihó forma ku mi por, no a wòrdu bisá, no a wòrdu informá, no tawata parti di ningun palabrashon, bespreking òf kualkier otro diskushon ku tawata tin djaluna nochi asina mes, m'a presentá na un partij bijeenkomst. Laga mi reiterá, no ta un partijraad, un partijbijeenkomst, ma sinta den e mesa einan i laga mi bisa ku mi a sali for di e anochi ei hopi desilushoná i mi a sinti mi hopi humiyá manera mi a bisa na inisio di e entrevista aki. Pasobra den kas, si mi tin ku konsiderá esei mi kas, mi no ta verwagt na momento ku por tin diferensianan di pensamentu o diferensianan di opinion ku bo por wòrdu tratá asina ei. Señora Herlin, mirando mirando loke ta e situacion, e partido AFP ta bibando un situacion dificil den su seno, hopi problema, pero e mensahe di e comunidad ta hopi claro. Herlin siendo un di e pieza importante di ABP no a wordo invita. Kisas tin algo cu kisas no kier pa bo pa bosonan, kisas pa Herlin o o Dos Santos no kisas pa no escucha algo cu ta bay ta bay papia aynan, algo interno, algo diferente. Kisas esei ta e mensahe ku nos por interpretá o bo kier splika algu na prensa? O por ta no ta kompartí boso opinion di Korekto. polítiko hóben kompará ku e sistema antikuá? Danki. Tur esakinan por ta motibonan, por ta e kasonan. Kisas por referí e pregunta na lider di partido, mi no sa, pero lokual sí mi por bisa ku pa mi e ta inaseptabel pa e lucha i pa tur lokual ku mi ta bin ta hasi i entregá mi mi mes na partido pero na pueblo komo miembro di parlamento mi ta kere si nos tin diferensia di pensamentu nos tin ku sinta na mesa nos tin ku papia komprende otro paso politika tambe ke men ku tin biaha bo tin ku compromise bo tin ku yega na otro bo no por deskartá otro su opinion pasobra kisas nan ta mas hoben nan ta pensa otro nan ta kritiko òf nan tin opinionnan propio. Bo no por deskartá esaki na momento ku bo ta sinta na mesa pa papia over tópikonan ku ta sumamente importante. pa e organisacion, pero na final di dia pa pueblo di Aruba. Anto atrobe mi ta bisa e ta haci dolo cu bo ta wordo of bo ta bo ta realisa bo mes cu por tin falta di respet, por tin humiyacion, por tin difamacion hasta na bo persona den bo mesun seno pa kisas motibonan cu bo lo por tin opinionnan diferente. Awor aki bo ta bai papia ku e lider di e partido, bo ta bai papia ku e lider di partido, kisas bo ta bai tambe kon awor aki e kos a kambia, bo tambe ta bai kon bo puntonan diferente, bo tambe bai buta dilanti mesa bo pensamento pa esaki no ta susede mas of kiko bo ta bo ta bo punto pa papia kon e lider di Ayera tardi mi tabata tin kombersashon ku e lider di partido i a base di e kombersashon ei mi ta bai bek den mi seno i mi ta bai reevaluá bia mas kiko lo bira mi posishon pa futuro den politica. Sa por asumí ora ku dor di esei e kombersashon no a konvensé bo a duna bo motibunan sufisiente pa trankilisá i ku bo ta okey ku loke a bisa i ku bo tin ku bai desidí den futuro? Tin emoshonnan ta biba di tur banda. Lokual ku mi ta bisando, mi ta i mi ta bai reiterá ku no tin ningun momento ku un desishon komo polítiko ku ta ku mi tin un un kantidat asina grandi di sostenedornan den representashon di pueblo, un desishon ku bo ta tuma ariba bo mes, un desishon ku bo ta tuma sin konsultá. Na e momento aki mi ta papia di evaluashon i kombersashon ku ami tin ku bai hiba den mi seno i a hunto nos ta kibra kabes i pensa kiko lo por ta e mihó desishon pa tuma. Mi komprondé esei, pero mi pregunta ta, nos a kombersá ku otro, ta nos a ta enga esaki pa Bruna, despues di kombersashon ei bo tin bai evaluá bo desishon, esaki lo pone nos pensa ku e no a konvensé bo ku loke a sosodé, motibu tabata hustifiká ku bo ta oke, ta tene ki bo tabata kier bisa, I'm okay with it. E hecho ku bo ta bai kombersá ku bo hendenan e ta duna indikashon ku bo no a keda satisfecho di loke a kombersá ku e lider, su splikashon di e di djaluna. Por ta mi ta di opinion diferente ku señor Laclay. Desishonnan asina grandi no ta awor aki a base di ken a konbensé otro, pero ta evaluashonnan ku ta desishonnan ku lo tin impakto no solamente pa pa mi persona, pero pa pueblo, pa komunidat, un generashon efó ku pa hopi aña ta pidi pa tin un bos den politica na Aruba. Un generacion cu ta pidi pa trece cambio, pa trece obhetivonan diferente pa nos pais. E no ta un decision facil y mi no ta kere e generacion aki, pero pueblo completo no merece tin tin un voz diferente, merece di tin un politica eleva, merece di tin un politica di contenido. Y esey ta locual cu mi ta para p'e y mi no ta bay laga Mi sostenedornan kai, mi no ta bai laga pueblo keda ku un bashí di un persona ku tin Aruba asina na pecho na un forma of otro hasiendo máksimo esfuerso pa trese e kambio den polítika, en todo kaso pa kuminsá e forma ku nos ta hiba polítika na Aruba. Tin tambe e pensamentu ku señor Santos a bisa ku su dos shentico hendenan no ta di avp di primer ta bai. Tin e pensamentu ku señora Kelly Cruz, sin embargo, bo hendenan ta di avp i nan ta sostené bo. Pero esei no ke men ku si bo bai, nan ta bai outomátikamente ku bo. Kon e kon nos tin ku komprendé ku sostenedornan ta sostenedornan di Jalin òf ta sostenedornan di avp? Ku p'esei asina a tuma asina hopi tempu promé ku bo bin dilanti pa bo konvensé bo nètwèrk, bo grupo, pa bai huntu ku bo si bo bai. Laga mi reteirá, momento ku basi mi entrada den polítika, mi nunka tabata un polítiko ku a eksihí ni deliberá asta pa un number riba un partido of un lista politico. M'a haya sosten di esnan cu a kere den mi persona, di esnan cu a kere den e mensahe cu mi ta hiba, pa mi esey tawata suficiente. Doesn't matter cualkier evaluacion cu mi tuma, cualkier posibel decision cu lo mester bin of no, locual cu ami ta carga ta mi mes, ta mi mensahe y e personanan cu ta kere den un politica diferente cu kier duna mi e sosten, esey ta locual cu pa mi ta conta den e momentonan aki. Señora Gerlin, tin den tur e situacionnan cu a sosode tin indicacion andando cu señora ta desea di tin mesun partido politico, esaki ta parece berdad of no? Atrobe mi ta bisa, tin aparentemente den emocionnan Tin hopi interpretashonnan, hustifikashonnan pa pensamentonan diferente, opinion. E sakinan ta bai den un forma asina leu ku mi ta sinti ku entre otro ariba djaluna ultimo el a bai na un forma di, ya, insulto i difamashon di mi persona. Laga mi reiterá, na e momento aki i desde mi a drenta den polítika mi ta forma parti formando parti di partido avp i te na e momento aki mi ta formando mi ta forma miembro di partido avp i no tin nada ku ta kambiando na e momento aki Si pa kos. sostenedornan bisa bo no, keda den avp, keda ku nos, e ora bo ta tuma insulto, to keda e ora tòg e partido? Mi ta puntra no, e Un biaha sostenedornan. mas mi ta bisa atrobe enfatikamente mi ta para akinan i mi ta sinti mi mes defraudá den un forma of otro p'e forma ku mi a wòrdu tratá. Na final di dia, konhunto ku mi sostenedornan mi lo tuma un desishon ku mi lo mester wòrdu tumá. Disculpa, e ora ta loke señora Cruz ta exigiendo pa señora Cruz y e 19.019 votadornan di e partido avp of di e lider di avp. Disculpa publico. E unico cos cu mi por pidi na e momento aki ta un cambio real pa e politica na Aruba. Un cambio di liderazgo den avp tambe? Laga mi cuminsa na reitera cu esey ta keda na partido avp pa si nan kier eventualmente inicia un trayecto asina, mi laga mi clarifica tambe alabes cu ariba e topico aki ami no a drenta politica na ningun momento cu e aspiracion of cu e meta pa lidera un partido, ma drenta politica cu mi obhetivonan como politico, como hoben pa haci un diferencia na e pais aki. Dado caso cu circunstancianan ta bin cu lo mi mester considera pa lidera, lo mi ta willing pa considera, pero manera nan ta bisa na spañó, dado caso hay que ver. Esei no ta riba mesa actualmente? Manera mi manera mi a caba di splica. Señora kier, señora ta kier, señora por haci un diferencia si señora keda avp? Of keda den politica Keda den Si politica haci keda, diferencia? dado caso, ta kere cu por haci un diferencia? Mi ta kere cu pueblo ta kere den un politica diferente, mi ta kere mi sostenedornan ta kere cu por haci cosnan diferente y esey ta e punto di salida. Por ta den cualkier partido, pero como politico mi ta kere bo obhetivo, bo meta, bo mision y bo curason pa bo pueblo y bo curason pa locual bo kier haci pa bo pais, esey ta loke cu ta bal. Na momento na momento cu bo a expresa bo bo sentimiento ora bo sali fi cas di partido, mi ta supone cu bo demas coleganan a a notise mescos cu prensa notise mescos cu tur hende notise. Tabatin conversacion cu e demas otro coleganan basa riba bo bo mal experiencia? Laga mi duna di conoce cu esaki ta prome declaracion cu mi ta duna despues di e ultimo sucedidonan cu tabata tin e ultimo simannan. Y mi no tabata tin y mi ta kere ta hopi importante pa reitera cu mi no ta un persona di duna declaracion na momento cu mi ta wak cu tin emocionnan ta biba asina grandi di tur banda y pa es motibo ey mi ta mi a escoge pa duna un declaracion breve awe y duna di conoce tambe cu despues di tur loke a sosode djaluna ultimo y e ultimo simannan ayera mi tabata tin un conversacion cu e lider di partido y a base djesey mi falta pa hiba un conversacion bek den mi seno. Kon kon e kombersashon ayera bo a sinti ku e lider di partido? Tabata uno ku bo, kon bo lo katalog'é? Uno positivo, uno negativo? Bo a mira un kambio den e tono kaba di lokual tabata djaluna di e partij bijeenkomst? Mi ta kere un kombersashon no ta hasi e kambio òf un kambio, e tabata un kombersashon manera semper, mi ta kere un bon kombersashon i un kombersashon ku por a interkambiá pensamentunan na un bon forma. Y mi ta kere nos cada un a sali for di nan comprendiendo otro su punto di bista y pa mi esey ta importante. Señora, señora ta e unico mi ta kere cu a keda hopi den partido avp cu ta nobo. Tur ta generacionnan grandi. Tin un dicho ta bisa di nos grandinan un apel putri y yongnan cu tin nobo tambe ta putri. Con esey e pregunta prome cu si ta kere ku ta trese un kambio ku un politika nobo. Si di ariba of e sistema di e organisashon politiko mes no ta kambia i por bin dies nobo pero si e organisashon no kambia nada nobo no ta bin. Anto p'esei enkele di kurason den un sentido ku berdaderamente bo ke un kambio pero si ariba no kambia no por bin un kambio. Entonces ariba ta keda tòg. Bo no por yuda bo pueblo manera bo ta desea. Netamente e diferencianan di opinion y nos ta wak cu tin diferencia di generacion den e partido ta pone cu bo ta haya bo tin biaha of bo ta bay haya bo den e tipo di situacionnan aki. Ta netamente esey tin mi awe mainta para akinan. Ke men e ta obvio cu mi ta kere den cambio. I ku mi ta hibando un bos pa kualkier kambio ku mester tuma lugá. Ora bo ta papia di kambio, no ta kambio di un kos. Mi ta kere e kambio aki, lokual ku nos papia di dje ta kambio pa efo, pa pueblo. Nan pone bo komo lider, bo lo tum'é? Mi a kaba di bisa un ratu pasá, mi meta ora mi a hasi mi entrada den politika no tabata i no ta pa tuma un liderazgo di un partido over. Mi meta tabata te awe sirbi e pais. Sirbi e pueblo aki ku ophetivonan diferente, moderno, un otro bos resoná den e pais aki. I te awe esaki ta mi meta. Si sirkunstansianan mester kambia òf mester yega na un fase ku mester konsiderá pa liderá, e orinan dado kaso hay ke ber. Pero na e momento aki e úniko meta ku ami tin ta uno, pa manera ku mi referí un rato pasá, asta nos estado di derecho huesnan ta reiterá ku señores ban papia den tur honestidad política na Aruba mester cambia y nos no por keda opera asina aki. Kon bin, kon bin ora, kon bin e ora dikon señor Cruz no a bai ora den seno prome papia ku nan deliberá dos tres dia despues bin ku un rei di prensa. Tin con ke bo ke logra e ora ke rei di prensa nos tin mucho kopo. Ta e papia con bo con bin bo no papia con mi. Djaluna djaluna ultimo a ser yamá un partij raad, pero e tawata na final un partij bijeenkomst. Mi no a ser informá di reunionnan ku tawata tin durante e dia ei durante dia. Mi a presentá na e partij bijeenkomst. Despues di lokual ku a sosodé djaluna mi ta kere e. Por ta komprendibel ku tabata tin hopi emoshonnan i ku mi a sali i mi ta bolbe bisa mi ta sinti ku tatin falta di rèspèt pa mi persona djaluna último i durante e anochi aki mi a sali sintiendo mi mes desilushoná i ora ku djamars a tabata e siguiente dia mi a kombersá mi familiaresnan di serka. Ayera ta tin oportunidat pa sinta ku e lider di partido pa kompartí pensamentu pero na e momento aki mi tin ku bai bèk Serka mi mi votadornan, mi tin ku bai yama nan hunto, mi tin ku bai bèk den mi seno pa nos kombersá ariba lokual ku ta sosodiendo e último dianan aki. Correcto. Danki señora Cruz y nos ta keda pendiente pa bo persona e ora. Masha masha danki y mi kier a un biaha mas, prome ku mi finalisa, duna un gradicimento inmenso na tur mi sostenedornan y na pueblo di Aruba cu ta dunando mi un sosten incondicional. Mi ta pidi mi disculpa si na e momento aki mi no por a contesta tur di bosonan ainda, lo mi haciele cu cu tempo, pero boso ta mi forsa, boso ta Mi speransa cu ainda boso tambe ta para mi tras pa un lucha di cambio di pensamento y cambio di politica, obhetivonan diferente, obhetivonan nobo, un politica cu por duna e pais aki speransa bek den locual cu ta nos capacidadnan, den locual cu Aruba ta para p'e, e Aruba cu semper nos ta ta orguyoso di dje. Biaha mas, danki na mi famianan cu ta conbibi na e momento aki. Tur trayekto di e susedidonan ku tabata tin i danki na mi famia pa e sosten asina asina fuerte i mi ta duna mi palabra na pais Aruba ku m'a drenta politika ku un meta i e meta aki no a kambia i mi ta spera ku huntu nos por sali for di e situashon aki pero si mas ku klaro den boso nòmber i ku boso sosten. Masha danki. Hey Aruba, bo ta kla pa un eksperensia úniko i inolvidabel? Dia 23 di aprel, Randal Corsen i ami ta bai presentá na Kas di Kultura. Nos ta bai kombiná jazz i músika di Aruba na e presentashon aki ku bo no kier pèrdè. Buska bo tickets na Kas di Kultura, Plaza Bookshop, Dushi Delicious i Arters Café pa solamente 55 florin. Bin ku bo amigonan, famianan i asta bisiña i join nos na Kas di Kultura dia 23 di aprel, tres or pa sinku or di atardi. Nos ta topa.